Mithika Linturi nooritie ngavana wa Meru Mutuma Ntwithinkia kwimenyera buria agukarania na Rais Ruto, akiuga ukona Rais Ruto ambiria gukatha muntu menya ari akui kumuthiria gisiasa. Augite kinya nyuma ya Ruto gukatha Ntwithinkia nyumene, nachwaga Kawira Mwangaza na bakaireba uria bakathiria Mutuma gisiasa. Ninthuranirite rugono ruu. Gucwa giti kia ungavana Meru Mithika Linturi ni atariritie ucore buria burio gatigati ka mbunge na Rais William Ruto. Ucore bwa William Ruto na abunge bawe, tiri ucore bwa believe ati kwi bwo Ruto wa kuthithia, ni ucore bwa conmanship. Ni akora bara bonthe kabathimanirite makinya. Nu ukainchia mbere ya urongi ari urongi. Huo ndio urafiki wao. Bonthe kabathimanirite i makinya. Na ura wainchia aro mbere, akamerua nu? Ni urongi. Etereni. Babua, in the fullness of time, bwa confirm ura nkubwira. Akioneka kwatha kirira ngavana Mutuma na mbunge Meru. William Ruto akenda kurikania na uwe, na unthikire ngavana, unthikire buri ayumbi, unthikire na nontu buti mwichie nkuruki ekwa, ini ntwire nwe miaka 20. Na ini nkumumenya zaidi. Riria wambiririe wone ambiririe o bukatha uu, arikanitie na babwe, kakwenda ubuthinja bwinthe, na busabu bwi minced meat. Linturi naugite Rais Ruto akathaga Mutuma, indi ageta kiri Kawira Mwangaza. Riu ari aikacia abwira, "Simameni kathuri bwega, nontu you are selfless leader nambi." William Ruto uu etaa Kawira ara the next day. Amwira, "Wachana na wale watu, wewe ndio nataka unisaidie. Wale wameshindwa. Hii nchi ndio wapatia kiti, wameshindwa kukarabati. So wewe, we ndio mtu yangu. Wachana na ile mimi ninasema kwa kiwanja. Ile ni siasa. We mimi nakupanga." Endi, kinya kethira ntikumenya iri, either Kawira nwe mujinga, kai Mutuma mujinga. Nontu bonthe abauka. Akirikiriria kinya we ni amurongoere o uu. Na ndiburie, kama huyu mutu, uni miaka 20 imwe iyo tumite ndimumenye, tutwire nwe kuu kuma tene. Arite mburi ciakwa na nguku ikathira kiune. Ii. Kwatuika nathithie mantu jau ki Mithika, uwe wi uu, uwe witoke arambi kiwe. Wewe ni nani? Na akumea mwaka utathithia atia? Utathira. Na wewe ndio unataka usaidizi. Maureen Kinya, Nteto cia Weru. Umwe wabo.